unwe motintolo a kere ke motintolo Ntate Thuso wa tsuba khona Ntate Thuso a o motho wa motintolo a o motho wa ntho wa phafo sakarete khona o ha Ntate Thuso lovely yona wa itseba ena e dithapo khona Ntate Thuso a o so ka o ntsha ka ditsebe khona Ntate Thuso okay abuti jwale ke tlo kopa monna ka boikokobetso gore o fane ka dinomoro tsa mohlomong re tla fumana motho a na le mosebetsi a o hlwekisa kae a re ntse ke batla ngwana moshimane mona kapa motho ya ka re thusa mona a hlwekise difeme mona ke bua ka bo difeme mo ba batlang batho ba hlwekisang e re ko botse potso ngwe kgolokeng o na le license ke na le ona Ntate Thuso ke na le license o tseba o khanna ke tseba o khanna Ntate Thuso ke yo ngwaneno ebile o na le license ngwanena ke yona bile na license e mona ntata o ile a sebetsa he hore a o ise bo di driving school o bo be le license pele a hlokahala o entse mosebetsi o motle o moholo haholo ka morata ntata o monna ka morata le mmao hobane ke bona ba o rutile hore o ska nwa le jwala o ske wa tsuba o etsa ntho e ntle ha o ska wa leka wa kena jwaleng ngwanaka e ntja ha inwe jwala hape o le ka monna wa tsuba le ntja ha itsubi ska wa leka le kolobe ha itsubi ga wane le dithotseng kaofela kolobe ha e ka tsuba sefene sa yona se a tloa molomong mona se dula mokokotlong a utlwa boy ha ebe o batla o bona sefene sa kolobe se tloa nthong se ya kwana e leke ka sakarete o tla bona mohlolo a ko re fe nomoro ya gago he botman